Бурын-бурын-бурындан кеше маҙар килмәгән, килеп аяҡ баҫмаған, ул тирәлә ҡоро ер барлығын һис кем белмәгән. Дүрт яғын диңгеҙ уратҡан, булған ти бер урын. Унда булған ти борон Йәнбирҙе тигән ҡарт менән Йәнбикә тигән бер ҡарсыҡ. Ҡайҙа барһа уларға, ул урында юл асыҡ. Был ҡарт менән был ҡарсыҡ ҡайҙан бында килеүен, ата-әсә, ер-һыуы ҡайҙа тороп ҡалыуын үҙҙәре лә онотҡан ти. Икәүҙән-икәү шул ерҙә башлап ғүмер иткән ти. Тора-бара ул икәү ике улы булып киткән ти. Шүлгән булған олоһо, Урал булған кесеһе. Бүтән кеше күрмәйенсә, ситкә китеп йөрөмәйенсә, тик йәшәгән бөркөһө. В древнюю пору давным-давно было, говорят, место одно, куда никто ногой не наступал, и на целом свете никто не знал, не видал о суше той. С 4 сторон обступала это место морская вода. С незапамятных пор проживала там семейная чета. Старик по имени Йәнбирҙе с Йәнбикою старухой своей. Куда б они не желали пойти, не было преград на их пути. Как на земле оказались той, где мать, отец, их край родной, говорят, они сами забыли. Так или нет в стороне морской, жизнь семья они заронили. 2 детей появились у них, 2 сыновей удалых. Шульгеном старшего нарекли, Уралом младшего нарекли. Так и жили они вчетвером, не видя людей в местечке глухом. On the days of old, they say so, was a land unseen and heard of. On the 4 sides by the waters was the desert land surrounded. There the foot of man stepped never, but for Jambide, an old man, an old Jänbike, his woman, in that land the only people. And all roads were open to them. They forgot where they came from, where lay their country, where they had their parents, strangely that escaped their memory. And they were first comes, the first settles on their island, with no living soul all over, 2 of them, until the woman bore 2 sons unto her husband. Shulgan was the elder son's name, and the younger one was Ural. They saw none of other people, living 4 of them together. Мин Әлфинә Әхметова, Баймаҡ районы Ишмөхәмәт ауылынан. Мәскәү халыҡайы 2017 бәйгеһендә ҡатнашам. Минең өсөн тауыш бирегеҙ.